Il mio amico Ma allora lei ti ama? Boh Non lo so Ci stiamo vedendo Mi cerca Boh, non so se mi ama Ma tu... tu l'ami? Io l'amo, eh Boh, non lo so Mi trovo bene, ho voglia di vederla Non so, diti se l'amo Non basta, ho capito Non l'ami Come non l'amo? Non è che le cose sono bianche o nere Non è che le cose sono o così o cosà La vita è fatta di sfumature Cioè, l'ami o non l'ami Chi discorsi? No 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 No